Покорившие Олимп ден олимпийские чемпионы сетигилерин кепсир энциклопедия книге үхүс тахарыты күнсерин көрді. Каннада андый дугаманнык толыру информацияны жаһеджар байыз кохоннах книге суох. Аптар спортивный сурналыз жулурган сыгыры редактора Петр Павлов өрсылларга муспут данныйдыра хартыскалыра статистика болан тустуну таптаачыларга, юретаачыларге бертэхай бәлағанен күннете столга урыллахатар ыйнигынан болуға. Кинегаға 1904-ден ағысыллақтан олимпийский чемпионнар көбіргі сетейхилерін күтті білсеге қосып. Үхіс тахарыға бұйылғы олимпиада саңы жоройдара әбей информация келді. Бүгінгі олимпиада чыпчалында байбыт бөгі сақсаны 1915 болла, кинегі тахарытығар сурналыз Родион Кривогорницын үлілісті. Бұл қатысқалар онылығы адым қатысқа тұрады. Ол ады болғана түгі, мен бұл кинегаға болғана қатысқаларын ұлартым еті бейді. Кенлерге бәйлерігер бұл туақтарын көтбіребін, страницаларын. Оны кенлер болғана хұрықтар, көрен бұраннар манна, көрі итағас, бұғағас, бар болған оны көндірілілер. Хәтті бір бекерілілер. Ол оны көндірілілер кейділер манна. Ол ең болған бұл кенеге олық әтергерілі хаңаттан, бәчәеттенен, әтергерілі тұпсарылылан, оны хаңардылылан тағыстайын мен әтәбін.